Junta, building better Africa. Abale ndi alongo mu video iyi ndifuna ndikuoneseni ndithu security yokwanira imene inabwera nayo a DPP mulilongwe muno, komanso mu video yomweyi ndikuonesaninso mene Africa Gangata achezera ndi brand banda pa mapeto pa mwambo onse. De inuyo khalani cheru muonere ndipo tamverani mwacheru kuti zonsezi zisakuphonyeni. Sikoma kwambiri. Lero lino zimene zachitika mulilongwe ndi zambiri, ndipo pa zonse zimene zachitika mulilongwezo zina mwa izo enanu zikhoza kusangalatsani, ena ayi. Komabe pamene ndisanalankhule zambiri mwina ndipereke funso ili: kodi kusankhidwa kwa Dr. Jenny Ansah inuyo kwakusangalatsani kapena ayi? Ngati sizinakusangalatseni, inuyo ni ndani amene munkamuganizira kuti akhonza kutenga mpando umenewu? Kodi mmene zayendera muja ndipati pamene mukuganizira kuti pamayenera kukonzedwa? Chabwino, kodi ndi condition imene mwayiona ya Professor Arthur Peter Mutharika mwayiona bwanji? Ndi zimene anthu ankalankhula zija kuti ayi akudwala, ayi anagontha, ayi wakula kwambiri, inuyo ndi mmene mwaonera, ndi mmene mwamvera lero lino mukupezapo vuto ina iliyonse kapena zili bwinobwino? Awo ni mafunso chabe, ndipo mayankho ake mundipasira mu ma comment section imo. Mutsiku la lero lino zomwe zachitika mulilongwe zija ndi zazikulu, ndipo anthu ambiri samayembekezera. Ndikuona kuli picture ina yake imene kuzungulira yonena kuti anthu ambiri adzidzimuka, awadzidzimusa, awatutumusa, adabwanazo, si zimene amayembekezera. Ndikuona pa picture po pali ndithu amwanamveka, paliso Sulemani, komano si choncho iyayi. Choti mudziwe, mukaonesesa ndithu the moment Professor Arthur Peter Mutharika analengezesa kunena kuti running mate wanga ndi Jenny Ansah, same time kunatuluka ndithu bana, pa bana apo panali patalembedwa kale ndithu Professor Arthur Peter Mutharika ndi Jenny Ansah as a running mate Jenny Ansah, and Professor Arthur Peter Mutharika as a president 2025 16 September boma. So which means anthu awo amene mukwane nawo, anthu amene akupangidwa point iwo, amwanamvekawo, Sulemaniwo, ndanzawo akungopangidwa point pa zinthu zopanda pake, chifukwa mukayang'ana pa banapo zochita kuonetsa kuti anthu anali akudziwa kale, koma zinthuzi zinayikidwa mwachinsisi, anangozisunga kuti ayi zikhale zakabisira, zisadziwike ngakhale kuli ma Facebook, ma WhatsApp group, koma onsewa asadziwe iyayi mpakana tsiku la lero lino lifike lomwe lili pa 25 July 2025. So amadziwa kale ndi zoti anakambirana. Agangata anali komweko, ndipo kunalinso security yokwana, and naonanso kripina yake security makangana ndi apolisi ena, security a private amene ali a DPP amakangana ndi apolisi kuti ayi apolisi amauzidwa kuti achokepo, pamene naonso apolisi samayenera kuchokapo kamba kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi former president, so samayenera kuchokapo yayi. Okay, pamalamulo samayenera kuchokapo, enda nakakamira iwo analimba nazo kuti siti kuchokapo, mungachoke ndinu, pitirizani apo aiti ndikhale tonse pano tigwire ntchito. So izo tisiye apo. Naonanso security ndithu yokwana imene ili ndi zikwanje, ili ndi mipeni yokuthwa bwino ija, mipeni ya makono yodula, naonanso inali kunja ndithu, ndipo iyayi zina zake zija zona kuti ayi ndithu anthu anakonzeka zenizeni. Okay, and pamapeto pake ndikuoneseninso video iyi ya Gangata, pamene Gangata akulankhula ndithu ndi brand banda
kufotokoza kuti ayi zinthu zayenda bwino zili bwino chonchi pamene Profesa Arthur Mutharika wamusankha Jane Ansa kukhala running mate zili bwino moteromo. Okay, si kaena akulankhula moti bwanji koma iyayi zili bwino chonchi. Taonerani video yonse imene Gangata akucheza ndi Brian Banda kenako mutiuza kuti inu maganizo anu ndoti bwanji. Talengeza munali pa foni mwayilandira bwanji nkhani ya Jane Ansa. Ndi nkhani yabwino kwambiri. Ndi ganizo imene maka president athu tumene chilemekeze kwambiri. Tukwene kugenshin remote na Jane Ansa kuti pambane. Chofunika kwambiri nchoti tipulumutse mtundu wa Malawi. Ndi Amalawi ndi amene akuvutika. So tikwene tithandiza Malawi pogwena manja kuti Malawi limombotse pa 16 pano. Mwa support Jane Ansa? Of course, oh yes. Kodi inu yo maufuna running mate kapena si maufuna? Palibe nsumene na crowd flow running mate. Palibe nsumene na crowd flow running mate. Kaka akuseka. Awuti palibe tsiku limodzi limene anaufuna running mate. Palibe nsumene na crowd flow running mate. Wana yankulapo? Sina yankulapo flow running mate. Yankulapo kama munthu amene ndinampanga sport lero anali iwowa. Anali pa phone samonesa. Amaufunawa. Amaufuna? Aya kuno nkumbali. Munthu yamatipula Central Region. Amaufuna zangovuta basi. Kutipula kumene nene matipulako. Ndifanira kuti awuli tisungreja. Bobo. Rebota kasuka. Ngani njai kulu. Ndiufunika malota kasuka. Mwafuse Bwino. Mwafuse Bwino. Mondo ujamene ujibani kumwengu. Anthu akuswa chilungamo. Ine ndimakwira ntchito imene ndinawina convention. Ndinawina convention ngati vice president wa DPP Central Region. Then ndimakwira ntchito imene yoyo yotukula chikhalidwe chapakati. Maxima structures. Chikhalidwe chosaka vice president ndi cha president Professor Arthur Mutharika. So tosefe ngati achipani tiwerelemekeze maganizo a president wathu. Tigwensha Jane Ansa. Amalawi ambiri amene akuvutika kunjaku. Ndiye tisazipange feyo mupitirizabe kupanga misonkhano mwamphamvu kapena mwafowoka. Palibe chifukwa ndifoke. Chifukwa awanda msisha kuti maufuna. Abampagulu tisamaname yayi. Munthu wa Mulungu amaufuna. Koma sana nene. Sangale pile kumvaka ululu pangulu. Koma sana nene. Ululu akukamva. Sana nene kuramo. Koma bagulu pano pasunganene kuti yayi sini maufuna. Apanga azikomano kena pake amva kuwawa avomera sokuleni. Amene afuna running mate. Ndi amene mwaona sana fuchoma kugwiza ndi DPP. Alipo azimani zina amene afuna running mate ngati UTM. Alephera kupanga mgwirizano ndi DPP. Ameneyo ndi amene afuna running mate. Ndiyena khala simafuna running mate. Sibwezi ndili pano. Koma running mate sinafune. Mind you, ndinawina convention pa mpando wa vice president wa Central Region. Ndimagwira ntchito ngati vice president wa Central Region. Ndikanali mwana zaka 36. Uli muni zaka 36? Zaka 36. Kabebe. Anthu onsewa mukaona apawa mwina temwe yathu akhala mazimene ndinoyo 2030 I promise you ndisatenga mpando wapita Mutharika. Mark my words. Can you say that again? 2030 I'll be the president of DPP. So mwambiri wa. Dosi mujenyala ya. Yeah. Ana malombawa. Ayaza bikisana ndine. Akutwaka. Agaba Inezo sindikulola ya. 2030 ivuta. 2030 abwana ine ndine vice president mukaona the only vice president wachipere mudzimani dzonse. Koma tsopano ngasi anthu amaganiza kuti akhoza kumatengano ma vice president ino nanga kungotengano munthu woti alibe mpando kuchipani zimene zimuziona bwanji. Choyamba mudziwa kuti Peter Mutharika ndi president khayo amene alophunzira muno Malawi kwambiri. He's a professor of law. Tili ma vice president 4. Tosefe magwira ntchito muno mzigawo. Akatenga ansake nekadakwiya. Mukadakwiya? Akatenga mwana feke nekadakwiya. Okay. Akatenga mwina ajabe neso kadakwiyanso. Okay. Anthu onsewo akakhabwera atenga ineyo anthu onsewo sakadakwiyanso. Okay. So ndiona ngati wabanga gazo cholondola kutenga munthu wa neutral. Okay. Kuti apange balance zigawo zonse. Kuti ntchito imene akugwira tipizogwira ntchito. Tale tione nati bigger picture ya 20. DPP, final question. DPP iwina pa 16 ba. Sinayotselepo nthawi zonse imene kambanira kabazi menezo DPP wina. And tiwina masankho pa 16 pano. Ndithoni. Mutharika Mutharika mane akuti
asankha munthu mmodzi ndiyeno panali ena amene akuti yayi mkati si yayi lero munali gulu limodzi amene maopseza nawo kuyankhula kwa ana Malomba atithira mchenga mu mpungamo sindiudziwa kuti mawu amene munafa pa ine ngati ine zimene sinayankhulepo apo zino ndi mboni ndiponso ndinene pano kuti mwina amene ayankhula president dzulo usiku ndine ndekha mwina ku anthu enosewa amene ndimadziwa chimene chikuchitika ndiye ndithokoze ombira president ndayankhula nawo ineyo personally amene anandifulozera kuti mphanga ABCD so apresident amandimekeza kwambiri and ineyonso ndiwenso kalemekeza ngati mtsogoleri wathu makundomeza amenewo tatokoza kwambiri Mr Vice President Center DPP mwatilemekeza kwambiri tikufune nzabwino zonse nzoma kwambiri bwana zikomo kwambiri ana Malomba Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.